«Культурное воспитание в условиях интеграции культур» тілбестеуді секцияның араласчылары. Пӱӱн пістің секция тоғынча, вот, ниме, кізі программа хоостыра кӧп, я, ну, піди кӧргенде, реально, ниме, асхынах кізі полып парар. Аннаңар мин сурынчам, если кем-де маңзырапча, и, ниме, чоохтанҷаң тіл, рабочие языки русский, хакасский, английский у секцияда, я. Хайдағ даа тілнең, хакас таа, орыс таа тілнең, ниме, чоох тударға чарир. Минің пӧгінім полған саңай хакас тілнең чоохтанарға фольклорның. Но мында ещё пір секцияны хозыбысханда, анда, конечно же, піске, ниме, орыс тілнең исчең тузалығ докладтар парлар, я. Ну, чоохтирға сағынғам пӱӱн пленарный чардыхта, только, ниме, уғаа чахсы полып парған Игорь Леонидович Кызласов, пістің саблығ учёный, сірер археология направлениезінде, наукаларында, значит, ол таныхтаан, что пістің пу, ниме, мероприятие Николай Георгиевич Доможаковтың 100 чазына чарыдылча. Пӱӱл сынап таа Николай Георгиевич Доможаковтың 100 чазы толған, ол январь айда ох, че пу чыл таныхтал парған Доможаковха. Аннаңар, ниме, хай пірее нимелерні мин сурынчам, докладха кірбеен кізілер, кӧбізін сала илееде Доможаковтаңар чоохтанып аларға. Альбина Васильевна, выступать тудазар ба, чоохтадазар ба? Ну, алай только кӧглеп пирерзер. Кӧглеп. Мин сағынмаам. Так. Кӧглеп. Ну, и ещё есть возможность, в общем, я о чём, что сказала. Значит, конференция, секция «Фольклор, литература и этнокультурное воспитание в условиях интеграции культур». Секция работает, значит, в таком режиме. Значит, рабочие языки хакасский, русский, английский. Кто есть возможность уходить и принимать участие, быть участниками других секций, параллельно можно, право у вас есть. Значит, ну, первого докладчика нет. И ещё просьба, кто-то торопится, можно вот вперёд пропускать. Не только вот Вера Максимовна, учительница, единственный автобус уходит, просит самый первый выступить, пожалуйста, сірерге сӧс пирілче. Пастағызын сурынам, че, сурынам, че, срок пирче, чарир.